Vendredi 11 août, le père de Clotilde Courau, prénommé Jean-Claude, a soufflé sa 80e bougie. À cette occasion, l'actrice a tenu à lui adresser un tendre message sur son compte Instagram. Clotilde Courau est une femme épanouie. Depuis plusieurs dizaines d'années, l'actrice file le parfait amour avec Emmanuel Philibert de Savoie. Le 25 septembre 2003, le couple s'est marié à la basilique Marie des Anges et des Martyrs à Rome devant pas moins de 1200 invités. Lors d'un entretien avec Nikos Aliagas dans 50 Inside, Clotilde Courau s'était notamment confiée sur ce mariage démesuré retransmis à la télévision. « Je ne parlais pas italien. Avant, on a eu rendez-vous avec un évêque et j'ai essayé de les convaincre que comme nous sommes en Europe, ce serait bien que moi je le fasse en français et Emmanuel en italien. » Évidemment, ça n'a pas marché. On m'a dit qu'il n'y avait pas d'histoire d'Europe, que l'on était en Italie. Si est-il une langue que je ne connaissais pas, avait confié celle qui est devenue princesse de Savoie. Clotilde Courau rend hommage à son père vendredi 11 août. Le père de Clotilde Courau, prénommé Jean-Claude, a célébré son 80e anniversaire entouré de sa famille. À cette occasion, l'actrice lui a rendu hommage sur son compte Instagram. Le vieux, l'ancien, le daron, le géniteur, papa. 80 ans, aujourd'hui, a-t-elle écrit dans sa story, en joignant à ces quelques mots un cliché en noir et blanc du père de famille. Lors d'un entretien accordé à Psychology Magazine, Clotilde Courau s'était confiée sur son père qui a été une figure importante dans sa vie. Il m'a donné le goût de l'effort. Et puis un côté loufoque qui montre la poésie de la vie. Mais aussi, une grande part d'irresponsabilité, avait expliqué la maman de Vittoria et Luisa. Mes parents se sont connus très jeunes, ma mère avait 18 ans lorsqu'elle m'a eu, puis elle a eu mes trois sœurs. Elle était très jeune aussi quand elle a divorcé. Mes parents étaient deux personnes blessées qui nous ont donné beaucoup de force, mais nous ont transmis aussi leurs faiblesses, avait-elle ajouté. De tendres confidences.